antara aku, kamu, dan kota Jember. Karya Indah SP. Dibacakan oleh Isma Ali Faturrahman. Sebuah cerita tentang tempat bersejarah. Gedung megah dan indah bergelora penuh warna. Jember, tempat terindah yang pernah menjadi bisunya saksi atas kelahiran. Jember, tempat istimewa yang pernah menjadi memori pertemuan dengan segala rujuk impian. Antara aku, kamu, dan kota Jember, terbentang luas di antara benih-benih cinta. Batik bakau yang suci memberi tambah warna arti dalam hidup. Kakao coklat berirama mengitari ruang bumi yang asri, mencipta hidup rukun antar sesama. Jember seribu warna, Jember seribu cerita yang tidak bisa terlupakan. Dan kini, kota Jember telah mencapai puncaknya. Kota tua 93 tahun berhari, jadi di Januari. Januari pergantian tahun. Januari yang menjadi tempat hiruk pikuk berdirinya suatu kota kesayangan. Selamat ulang tahun kota Jemberku yang ke-93 tahun. Jadilah Jember yang selalu didambakan semua umat. Jadilah Jember yang semakin maju dan jaya tanpa menghilangkan adat istiadatnya. Antara aku, kamu, dan kota Jember adalah kisah yang tidak bisa disepelekan. Harus tetap diingat sebab hidup berjuang bersama dalam dekap tanah air kota Jember. Selamat ulang tahun teruntuk kota Jember yang ke-93 tahun. Jadilah kota dan kedamaian yang berseri bagi jauhnya sawah dan rindangnya pohon. Semakin majulah dan berjaya dengan ciri khas kotamu. Jadilah kota yang melahirkan anak-anak bangsa yang berpendidikan tinggi serta berilmu. Majulah di bumi pertiwi tercinta ini. Selamat ulang tahun teruntuk kota Jember tercinta.